Утром рано, я помню, приблизительно, наверное, 5 или 6 часов утра нас разбудили стук, такой громкий стук дверей. Вот. Я матери говорю, мама, вставай, двери открывай, наверное, папа вернулся с фронта. А она мне говорит, нет, сынок, это не папа. Папа двери так не стучит, это громкий такой страшный стук, говорит она. А потом открыла двери, и там два-три солдата с винтовками, со штыками, и дали указание собраться и выйти на краю деревни. А мать тут растерялась, а мать говорит э, солдатам, как так? У меня муж на фронте, э, один ребенок вот во время войны умер, вот один сын, а куда нас этот? А солдаты сказали, мы ничего не знаем, вот, приказ такой, собирайтесь. И мать тогда говорит, иди к дедушке, вот, он недалеко от нас жил, спроси, в чем дело, нам собраться или нет. Я побежал туда, когда выбежал на улицу, смотрю, все люди идут с мешками, с вещами, и один мальчик, сосед, соседский мальчик, лет 14, на себе тащит бабушку, а эта бабушка уцепилась за шею э, внука. Сынок, не бросай меня, тащи меня э, с людьми вместе, говорит. Э, ну, я, говорит, побежал туда к дедушку, деда, спрашиваю у деда, я говорю, нам собираться или нет? Я говорю, отец на фронте. Дед говорит, иди матери скажи, потеплее одежды одевайтесь, а, немного с собой кушать берите и идите сюда, говорит, где кладбище. Нас собирали возле кладбища. С четырех сторон, сторон установлены пулеметы, э, большие пулеметы, и отцепили солдаты. Никого никуда не выпускают и э, не отпускают, и держ, держали людей. И до самого вечера. Только ночью, поздно, уже, наверное, под утро, но темно было. Очень много машины пригнали, и всех команды дали погрузиться на машину. И я помню, я не мог на машину э, выбраться. Один солдат меня поднял и на машину э, выкинул туда, на машину. И мы ехали до Федосии, это 25-30 километров. Когда подъехали в Федосии, и там эшелоны стояли, товарные вагоны, и прямо машина задним ходом в товарный вагон и выгрузились. Людей нагрузили в товарные вагоны ну, до отказа, полный, сколько там. И поезд отправился вот в сторону Перекопа. Э, в нашем вагоне, ну, в основном выселяли в то время дети, женщины, старики. Вот. В нашем вагоне один пожилой был учитель, учитель э, Алифоджа, географ он. Алифоджа, когда мы проезжали Перекоп, он сказал, дорогие мои родственники, односельчане, мы проезжаем Перекоп, Крым, наша родина, остается позади, а нас ведут куда-то далеко, ну неизвестно куда. Вот такую он дал людям объяснение. И в этот момент весь вагон, сколько там людей были, все заплакали. Женщины, старики и дети тоже с взрослыми вместе плакали. Вот это начало нашего выселения. Bir köşesine bir qoranta, bir köşesine bir qoranta, bir köşesine bir qoranta. Men olarğa barğanda İsa dedem, qartanam, mına Emine Şerife dedim de, qartanam, Emrasan ağam, Zada ablam, Viyez, episi bir köşede. Men olarğa bardım da, olarnı körgen soñ ağladım. Dede, dedim, Bizde dede deyler. Dede, siz ne yerde yatacaqsız, dedim. Balam, mına bu yerde yatacaqmız, dedi. At aranı, añladıñmı? Bu yerde yatacaqmız, dedi. Ya, dedim, ya men ne yerde yatacam, dedim. A sen, oğlum, menim qoynumda yatacaqsıñ, dedi. Qartanam öldi 46 senesi aprelniñ altısında, on, 40 künden soñ Tair öldi. Soñ bir yıldan soñ Fadme öldi. Soñ İsa dedem öldi. Soñ Emine Şerife qartanam öldi. Ana, bular episi ölgen soñ biz anamnen ekimiz qaldıq, qaldıq. Anam bumkombinatta çalışa edi, gruzçik olıp olarnı nettiler anda, çalışa edi, netip, endi bir ne otdelno straşnıy epizodlar bar, onı otdelno tarif etmek kerek. Anam endi çalışalmadı. İnvalid vtoroy gruppı oğa berdiler, endi çalışalmadı. Soñ bir kün anam ayttı, Yür, Nuriy, kettik komendantqa, dedi maña. Anam o lafqa pek peşekir edi o, o qadar laflarnı aqıllı aytadı o. Yür, komendantqa barayıq, dedi. Men oğa aytayım, sen, dedi, men aytarım rusça, no, bilmegen yerini sen perevod etesiñ, dedi. Bardıq komendantqa, ayttı. Bu menim oğlum, dedi. Menim mında, dedi, bu balanıñ, dedi, qartbabası öldi, qartanası öldi, ekinci qartanası öldi, anavı bir torunı öldi, Fadime öldi, biz, dedi, ekimiz qaldıq, dedi. Men de bunda şimdi ölsem, men şimdi endi çalışma, çalışalmayım, dedi. Men de şimdi bunda ölsem, dedi, bunda ölsem, dedi, bu balanıñ bir özü qalacaq, dedi. O da ğayıp olacaq, dedi. Siz meñ, menim doğmuşlarım Permge, Perm şeerine yaqın Çormo şeerinde menim doğmuşlarım otura. Doğmuş ablam, qardaşım otura. Meni anda yiberiñiz, men anda köçip keteyim, dedi. Komendant baqtı, şaştı. Siz yibermeseñiz, bu bala bunda ğayıp olacaq, men de ölecem, dedi. Ne deysiz? dedi. Komendant baqtı da, Vot eto mama, dedi soñ. Anam yaş, özü endi onday hastalıqlı. Soñ men yiberim, andan haber sorarım, dedi, i sizni. Soñ bir maalde, bir aydan soñ komendant bizni çağırdı. Çağırdı, soñ tarif etti. Sizni, dedi, razreşit etemen anda yibermeye, dedi. Birinci yılları 50, 60 gradus suvuq oldı. I sravnivayte, Qırım 56, 50, 60 gradus suvuq. O nasıl dayana anda? Dayanmadı da, suvuqqa dayanmay öldi. Qartanam ölgende 46 senesi aprelniñ nesinde bir buçuq metro qar, topraq 50, 60, 70 santimetr buzlı. Ölgen soñ, bir kün varıp qar kürep, ateş yaqıp, yerni irteler de, yerni qazalar. Ekinci künü, ekinci kün de qazalar, birinci, birinci kün, soñ üçünci künü azır olğan soñ, alıp ketip kömeler. Ana, onday oldı. Kömmege alıp ketkende bir dene Şabat naqay bar edi, molla, bir molla, otuzıñ mollası, i Qayredin ağam, Qayredin ağanıñ babası Şerfedin dayım bar edi, bir de bir aqay i bir de men çananıñ artına oturıp, qartanamı alıp ketip anda yığıldı, kömüldi. Vot, ana, o epizodnı men özüm közüm ögünde kördim.